Tsali khu 326. 326. Niepuu no a shüta zolie. Niepuu no a shüta zolie, a rüdiepie yopuo di, a ta chü derei no kuo di, no n thuo a rüdielie. Teigei mana kerhei bu, a bu sü menguliecie, a bu sü menguliecie. Kerhei petsütuo mashücie, süsü u ta rünie zo. Jisu krus nu a cha talie, süu bu a shütalie. Niepuu Jisu kekuotho-u, kechachie no sü a ze, kechachie no sü a ze. A siatatuo kezhü ki, a sünie n rükratuo, mizhie u siatenieu, a sünie rei preilietuo. Süki sürei a n zetuo, Jisu a kelakelieu zetuo, Jisu a kelakelieu. Tsali khu 195. Tsali khu 195. Jihova di ba, seyieko bu peliecie, puoe cherubmia donu di ba. Kijü bu rünietalie, Jihovae Zion nu zha ba, mu puo seyie peteko mho rükriewe. Uko bu n za kezhau, kezha mu u ngo kecüu tsheliecie, puoe mesa. Jisu Khrista u pete kelakelieu za nu kenei se di, tsiedo Niepuu rüsuotuo keler siro online nunu keze di puo rüsuo keba pete kelhou siawe. Tsiedo uko kehou tei hanu, kepethapfü Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor Niepuu die se di zapu chüshütuo. Baza se sekeba Eli Avinuo Sorhie tsali krüta no Neikrutuo Suokhrie tsie puotei pie unie tsüshü di unie bu share uko tsali nu uko talietuo. Uko keze di, tsali khu 360 hauha chüpie Kepenuopfü tsheshütuo. Tsali khu 360, hie nei sie di rüsuozhie. Ulio pete keze sie tha di shütuo. Hie nei sie di n rüsuozhie, zapu zayie Niepuu, khise Niepuu puo kepartuo, melu ka n tsüzhie, hie gei kezo kenu do cü, mu nu suo puo phrewa di, no kenei ka chüyakezhau, seyie kecü chüshücie. N mhatho pete n hupfü, teiki cü n kevi pu, krüthemvüko mu dieliemia pete mo n tse bayie, ketsa pie cü kijü thuko cü kezha rütsü rünuo, kunuo pera pete hie n nu di. No khashü mu va rei shüya, kechachie theja rei sa, no hie kelhou kenei chülu lieya, no hie bu Khrista hie rüu ke pete n vie phre, mia khrie ketuo hie petha shie, hie pie sie n hie shücie. Themia sier hie ze di kenei tsali kelilie, u Puo kekhrie u mho di ba kekhrie pie hie ba pfü di, kekrü kere pete nu rei puo lie si vo zhü zotuo, puo kelie cü hie khra mo, puo zhü zotuo. Ba la lervi. Tsie puotei hanu zapu die bu ketherü di zapu tei sekelie chülietuo. Eno Kelhouphilie Kire bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü, eno li Teisovinuo Sekhose Ketholeshü Kesau. Kechakechü, eno Kreiyepienü deacon, siro Milipfhe, eno li Neilakuonuo Kire, tsie puotei pie uko tsüshüya. A tsiedo phrüshüketuo liro, Isaia 55, Isaia 55, 1 nunu 13 ketso. Harie kehoupuorei keterhüu dzü nu vorliecie, mu raka kejü vorlie, khrüpie tsülie, vorlie raka se mo, mu puoma sa mo di khube dzü mu mithunuo dzü krieliecie. Kiüdi nie khrüda kemo puo la nie raka keza, mu u kelhuo chülie kelho puo la mhachü kemezhieya ga? A die rünyü menuolie mu mha keviu tsülie. Tsiu kecütsa keviko nie neilie. Nie kedi shülie di a ki vorlie, rünyülie, siro nie rheilietuo. A n ze kechachie dietsi diekho puo chütuo. A rüdi kemo kekhrie ketho se David kekhrieu. Harie a themiako la puo pie zapu puo chüshü. Themiako la puo pie krüta puo mu kezha puo chüshü. Harie noe sikemo seyie kro puo kietuo, mu seyie n siyakemo kro puo n ki vortuo. Kekreilamonyü Jihovae n Kepenuopfü Israel Kemesau puoe n chü pezashüte. Jihova pfhüliecie puo nguliekevi ki, puo kieliecie puo penuokeba ki, kerüzhü bu puo zho vowalie, mu miatho kemo bu puo nouleko vowalie. Uko bu Jihova ki vorlie, puo bu uko ngumezhielieketuo la. Puo bu Ukepenuopfü ki la vorlie, puoe vapie tsü phishüketuo la. A nouleko sü nie nouleko mo, morei a zhoko rei nie zhoko mo tsü la, Jihovae siya. Teikoe kijü ki rükriekecü tuoi a zhoko rei nieko zhoko ki rükrie, mu a nouleko rei nie nouleko ki rükrie. Teirü mu pekrie tei geinu cüya tsü la, mu uko kijü tsheshü kemochie la sünu khoya mo. Mha pethe pelhoushü di cie vüpie cievau tsü mu ca vapie kechüu tsüya tsütuoi, süla a tie nunu kepra a dieu rei situo. Methuo di a ki la vorlie lho, derei a ra kesüu chü tseishütuo, mu a puo bu chünu di puo ketsekeshüu nu vilietuo. Nie nei di tuo pratsü la mu nune nu nie ze la vortuo. Kijüthouko mu kijü kruko nie mhodzü nu tsali chü partuo. Mu terha sibo pete cedar tatuo. Zohu sünu cypress partuo. Huphienuo sünu myrtle partuo. Mu süu Jihova la kerükra puo chütuo. Da thewa kelho kechachie zasi puo chüketuo la tsüketso. Tsiedo phrüpie uko kezalie kenyü, Timothi kenieu. Timothi kenieu thuthe 3, khusokhu 10 nunu 17. Timothi kenieu, thuthe 3, khusokhu 10 nunu 17. Puo tsügei tsayieu, Paul Timothi tarhokeshü. Sirei no zowe a kepetha die, a zo a kelhou nu mharhü, a kepele, a sükhrie sühiekecü, a mia kekhrie, a meti thakelie, a kepechü ngukelieko, Antiok, Ikonia mu Lustra nu a gei pfükecü mezhieko ngushüte. Kiderei kemezhie shü shi, sirei süko pete nu Niepuu thuo a kelashü. Ketho zo, themia kehoupuorei Khrista Jisu ze puo chü di lhounyüyakezhamia, mia bu puo pechü penyü zotuo. Derei kerüzhümiako, tsiu mia seyakezhako, uthuo u seya, mu kekreimia rei seya. Süko suo mimiatatuo, derei no zowe kethou pie n pethashüwaketa tuoi, pele tsapfü tha zolie. No zowe suomia kinu mha süko silie sie si ba zo cü la. Mu no zowe n nhicu nunu kemesa ketho dieko silie di, süthuo n pethapie n bu kepele nu, Khrista Jisu geinu kepar kelakelieu ngulie kevi chülie. Ketho dieko pete Ukepenuopfü kinu haphra par zo, mu süu mia kepetha la, mia tahi tarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, tsiu mia kechüpie kethotsa shülieketuo la zo. Sidi Ukepenuopfü themia chüketa kehoupuorei chü pevi pie mhatho kevi khekho chülieya. Tsüketso. Uko keze keno rhewa di a bu Niepuu ki dieca puo kenie a mezhie meloshütuo mo. Kechachie mu kechachie ketuo, hieko pethe pelhoukeshüu mu hieko rüguo seketuo, n ketsi kevi, n kekhruo ngukemezhie tsiedo rei la vor hieko tso di hieko bu haha ngulie, haha se di n rüsuo rüsuo kebako la n pezie we. N kekhrie puo thela kejü, teisodu kesa bayakezha, theja hau bu tsiedo rei hieko tsokelie la kethezie pie n tsüya we Niepuu. Hie bu n ngulie kevi ki, n penuo keba ki n kielie nu shie Niepuu. No tsiedo hieko keler khe, tsiu luki haki n rüsuo keba khe peteko rüchü kesashücie. Sidi hieko bu n kieshücie. Sidi n kekhrie kelhe, n ketsi kevi, hakoha metha di keze kekrothocie. A Niepuu, a Jihova, hie kethachümia we, tsiedo ler mhodzü nu keba, hie donu huomia mia kejo valie mo di ler ba me, huomia mia the pesuowa di ler ba me, huomia n chakha chüwa, n nei kemo chüwa di ler ba me, Niepuu, no hieko kejo vashü di, hieko chü pekuoshü, hieko khro lashü, hieko krotho nu ba di hieko bu n theja kesa ngu di la phrekecümia chü phrecie. A Niepuu, a Jihova, no n thuo tsiedo, hieko kehoupuo shierei kie kengushü, hieko kehoupuo shierei bu keze kere di n rüsuo rüsuo mu n theja ngulietuo, no hieko ze vorshüte ru n pezie we, n za bu zapuzayie chüliecie. A Niepuu, n ketho kerhei die rei phrüshüte, no tsütsü mho jashücie, hieko bu puoca puo la puo zo kecü kemhie di kerüja di n pfhe n die hakoha rünyüwa hiecie. Derei no hieko rünyükelie khe, hieko bu theja kesa ngulie, n ketho kerhei die hako geinu hieko chü pekuolie, kepele kelhou nu hieko chü peneilie di, hieko bu kekrotholie sidi lakecümia chü phrecie di n ki hie mezhie meloya we. Thepfhe the nu rei n zapu chü votuo, mhatho kekreikecü nu n zapu chüshü keba peteko chü mho gei no jashü mu, tsiedo hieko mhatho kekreikecü n rüsuo rüsuokecü mhatho pete nu, no n kekhrie n kekhruo pie peteko tsüshücie. Hieko bu tsiedo kekrotho keba ler di, hie ba hie tse nu, n zapu chükeba haha peteko no japie tsüshü mu, hieko kehoupuo shierei chü pekuoshü, kepele nu hieko chü penei sashücie di n ki hie mezhie meloya we. A Niepuu, tsiedo hieko associate pastor a pre puo n zapu chütuo. No puo khruoshücie, puo ngumezhieshücie Niepuu, puo me puo tie nunu n ketho kerhei die kepar pete bu hie kehoupuorei rüchüshü, hie kehoupuorei nyüshücie. N kekhrie ngukemezhie puo thela kejü hau bu sidi hieko kelhou nu puo tho chüshücie. No puo se di n zapu kezha chüshücie di tsiedo n ki hie mezhie meloya we. A Niepuu a Jihova, Jisu Khrista geinu kekhrie hieko ngukelie, sikelie, methakelie hau bu thie hie mia puopuo kecü kelhou nu rei puo mia kre sülie di nu, kepele kelhou nu huoniehuo chü kethepfu, kepele kelhou nu huo chü penei, siro huo chü pekuoliekevi no theja kerükrüpie tsiedo hieko donu shüshücie. A Niepuu, hie tsüphrümia, mia kekra chü mu nyü di, luki haki, kechüki nu shierei, rüve rüve rei chütuo, kechüki nu rei ba we, kiti kinu rei ba we, Niepuu, no ngukemezhie theja pie, chü mu nyü di n kekhro mengu keba khe tsüshücie. No uko chü penei shücie, no uko chü pekuo shücie. Kevi kesüro theja bu uko gei vorkelie chücie. Miapuorei bu puo dzü zita, meli mekuoketa tei puorei ze kese hiecie. Kerhei Niepuu, no hakoha chü kemene shülieketuo, no n kekuo ba, hieko n ki cha mehi melo liro, no hieko kecha kelashüyakezha, no hieko kemengu chütsipie hieko tsüshüyakezha, kehoupuo bu rei, chü mu nyü tuo rei, puo pie mesi tuo rei, tuo sie n meholiecie. Puo bu rei vo kijüu meho di puo nou kenu dota hiecie. Puo cha mezhieta hiecie. Derei Jisu Khrista meholie di puo nou thepfulie mu puo neiliecie. No mha pete chü kedipie u tsüshücie. A Niepuu, hieko donu huomia u za chazou tuote we. Hakoha bu rei u nou tsopfhüta hiecie. No pesikhoui di uko rüchüshücie. No uko kiekeba uko bu uko n pfhe süsü si di, u nou mezhie lalie di, u siele lalie di, n ki la vorliecie. Kesuo bu, Satan bu puo do puo la pie, miapuorei kelhou nu kenou dokecü, thachükecü nu donu le kepele pie u chaka chüwa hiecie. Nuonuo hakoha pete no kie ba zokecü u bu süsü, rünyülie di, u khradilie, u nou mvülie di, n pfhü lakelie tei khashücie di n ki hie mezhie meloya we. A Niepuu a Jihova, hie donu thie ketsa kechie chü di u ba u zhü nu keba rei hie krünuo kekra rei ba we. No hakoha pete ze baliecie, no japie uko tsüshücie, miapuorei bu rüpuo rüvüketa kelhou nu bata hiecie. Derei n tshe n ru n thezie, no voketa teiko nu, no japie u ketsü, u bu tsiedo ha rei haha metha di, n ze kenei pu di, u nei balie, n ze keseketuo la, u bu u dojü chü se chülie di, n tshe n ru n thezie ba zoliecie. A Niepuu, a Jihova, hie tsüphrümia kekra ba we, derei tsiedo mia kekra rei vorlie mo, no hakoha rei rüchüshü, no hakoha rei chathashü. Sidi thie hieko bu nu, keze kere di, ketou kerü di nu, hieko bu n zapu chükecü nu, mia vimia chü, kethepfumia chü, hieko bu hieko nei hieko nou mvü di, Niepuu n tshe n ru n thezie tuocie. No mia kekra chü keshürhoshü, no mia kekra chü pevishü, mia kekra chü peneishü. Derei mia kroyo puo rübei ler n thezie keba tei hanu zo shierei, no hie tsüphrümiako pete ze tuolie mu, tsiedo haki ha keze kepekro kebako rübei zo mo, no peteko khruoshü ngumezhieshü. Sidi Niepuu, hieko bu krodi kezha chü di, khunhie puo n medo kemhie, hieko kehouki kesa puo chülie liro, hieko bu sünu rei keze di krodi kezha chü di, n rüsuo rüsuo vocie. No mia puopuo kecü kepele chü peneishü mu, mia puopuo kecü, kecha rünyüshü di, hieko bu kere di, Jisu Khrista zhapu chükecü ha puotei cie ki rübeita zokecü, puotei kevitho takecü, hie bu süsü le kemesi mu süsü rhu di, Niepuu hieko zha hieko mese nu lhou pevi phreshücie. Mia puopuo kecü kikru nu n theja kesa khashücie, n kekhro khashücie. Niepuu pecha mo di tei zi vortatie. Pecha mo di no hieko kiekecü teiu pfhe phre ba ze ru, hieko bu süsürei mehou mengu mu süsürei pie hieko mhicie chü di, keze kere di, hieko nei hieko nu pie di n tse n ru n thezie balie mu, n pfhükecü nu hieko bu hieko cha mezhieta hie, n theziekecü nu hieko bu mengata hiecie, a Niepuu. Hieko mhatho therie nunu thela ketso n thuo kekha kerelie di, se n zapu zayie chülie, mu n za bu kerüsuo chüliecie. Mhatho pete nu Jisu Khrista za bu zapu zayie chüliecie di, hieko kevi kekuo kejü la mha peteko se n peseshü di, Jisu za nu kerhei Niepuu n ki a mezhie melou pieya we. Amen. Za sorou nu mha pete chülie, pete donu themia pie, puo keneitho puo chü, puo mhatho pete meholie nu kekuo themia pete tsü, a Niepuu kekhrie a ngo thorlie. Tsie khrinuo perakecüyo rei Jihova mhatho, puo süyo bu rei khetaya mo. Puo tsie khrinuo rüli rükraya a we, tsie khrinuoyo ki rei a Uko tsie teiu nu ketho die ketherü di kephrü tei süsü pebalietuo, tsiedo phrüketuo. Mathi thuthe 26, khuso 36 nu 56. Mathi thuthe 26, khusokhu 36 nunu 56. Puo tsügei tsayieu, Jisu Gethsemane nunu chakecü. Süsie Jisu uko ze Gethsemane ükecü thechü puo nu vo di puoe pethakelieko ki, A luki phi kecha chükeba ki nieko haki balie. Sitse puo sie uko ki, A nu kemezhie pie siatatuo bate mu, nieko haki ba di a ze pfhe baliecie. Süsie puo tuo pethakelieko ki phir ru uko zezhü di ngulie. Sitse puo sie Pitor ki, Nieko bavüdo puo la rei a ze pfhe balie lhote me? Siro puo süsiu va rei tuo la phi kecha chü di, Apuo, mhanyü a bu hau krie molie lho ro, n medou chüliecie. Süsie puo uko khawa di va seu chatuo la phi di khinhie die kemhieko se cha lashü. Sielie di uko tuota khe, Hare, a teshüketuou vor haki thate, sishü. Siro puo teshüketuou zasi puo pie uko tsü di sie, A puo meboshüketuou sü puo zo ho, puo teliecie. Sitse Jisu sie puo ki, A zieu, no chütuo kevor chüliecie, si. Süsie uko vor Jisu merhashülie di puo telie. Sitse Jisu sie puo ki, N ziecha pie puo ku nu shüwalie, kekreilamonyü ziecha pieyakezhamia pete ziecha geinu katatuo. Derei sü sita ro, kikidi ketho dieko nu hau chü morosuo üdi pupie kezhüu chütsilietuo di mu, ita. Derei mha hako pete chüketa ha, siedzekesikoe ketho dieko nu thupie kezhüko chütsilieketuo la zo. Süsie pethakelieko pete puo khawa di tata. Uko cie mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshükeba thenuko ketho. Mha kengulieta liro, Neisier Liezietsu, Chaplain, Khedi Baptist Higher Secondary School bu se di Niepuu thezielietuo. Kecha chülietuo. Hieko Khrista tuoya kezha kekhrie n kemesa Niepuu Jihova, n za bu zapuzayie chükelie chüliecie. A Niepuu, no hieko mia puo cü pethe pelhoupie kijü nu süsü, hieko thie mu thie se morokesuo, Niepuu n thejako khapie hieko tsü di, hieko bu vor thie teiso kesa puo ma kerhau tsokelieko la n thezieya we. A Niepuu a Jihova, siro hieko tsiedo n rüsuotuo di keler hanu, n thezie sünyü di nu Niepuu mha kediu puo se di nu n mhodzü nu vorliete, no hako mho jashü, siro Niepuu no japie hieko mia puo cü tsüshü, japie n chalie chükeshü pete tsüshükelie chülie. A Niepuu, no hako se di nu n zayie chükelie chüliecie. No tsiedo Niepuu no n theja khapie hieko tsü di, hieko bu puotei pete nu n kekhrie n thejako se di nu n thezie siro n zapu chü si tuolieketuo no nunyü khapie hieko tsü pekrashükelie chüliecie di, hieko mia puo cü kelhou se n peleshü, siro Niepuu kengukelie hako pete se n peleshü di Jisu Khrista hiakelie za nu n ki kekhro mu theja chashüya we. Amen. Tsie kepesikecü tei nu li kenei hekhonuo melho bu puotei süsü sekelie chülietuo. Khrista ukelakelieu za nu peteko kelushüya we. U kehou mission houdoe phi Karbi nu ndu nhie ndu mu thie medical camp puo keseshüzhie. Doctorko, nurseko mu uko kepekroketuo pete kesa mia 15 tuo, kecha nu mhatho hau la cha ba siro rüvekro hau la uko rüve la cha bacie di se pesishüya. Kemesa kiya chütuo keba Khriezobinuo, Enoli Menguze mu Eno Ciesevotuo Khezhie unie nuopfü, mu dierhe setuo, Enoli Neizotuonuo mu Eno Khrietuo Belho unie nuou, 10 zha 6, khinhieluo ba 12 ki nko kehouki nunu kemesa kiya chülie, mu keba puo ki ke High School ground nunu thehe chütuo zhie. Kecha nu zapu hau la cha ba siro, u kehou tsüphrü kehoupuo bu rei vo kepekro mu japie unie tsüshünu kikru kitsatie nu kieshüya. Pesocha Baptist Church Council we 10 zha 10 pie Mission Sunday chüshü. Hau pemvü di tsiedo envelope keyieshü ba, kehoupuorei pielie di se vo kecha chü ba mu Niepuu nie rüchükeshüu se kekhruohishücie di chashüya. U kehoue krüta kehou leadership orientation puo, 10 zha 9 nhie Zhate Perinuothu nu kepekrotuo zhie. Puotei hau nu pastor deaconko, thenuko, thepfuko mu khriesarü krothoko nu thepie kepfüko, nhicuko kepethako, u kehou nu hudo kekreikrei tsüko pete, mu fellowshipko nu thepie pfü keba pete bu cür puotei kemeyie hau nu kepekro phreshünu kieshüya. Kehou tei liro khise ba 10, kehou ba gei seketuomia liro khise ba 9 ki kehouki kitie nu keselietatuo. 10 zha 8 zhangu nhie Kohima Town Baptist Women Union Combined Service vor uko kehouki nunu kehoutuo zhie. Teisozha hanhie liro International Women's Day rei sa, süla u kehou nu thenuko krotho tsüphrü pete bu vor kerüsuo nu kepekroshünu kieshüya. Puotei liro thehesie ba 3. Vorketuo zha kecha kehou zü mission la kecha chütuo, kehoupuorei vor kecha nu kekhoyashücie. Vorketuo zhadu do liro u kehou mission zhadu do, süla zhadu do hau nu krotho kehou pete nu mission dze se keputuoya. Siro hau pemvü di vorketuo Niepuu zhadu Dr. Rokovilie Sachü pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja ngu phreliecie, nieko pezie. Tsie zapu kenie bu kesieso di puotei se lalietuo. Kerieu nu mia kra 40, Senior C, Tsali Hudo, mu tsiedo Niepuu die se vor di uko pethashüketuo kepethapfü Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor bu di puotei pie uko tsüshüya. zie, a kehoupuo vor shierei michie lho, kechachie kelhou rei puo dzie nu ba, puo a la teigei tha rei u krüshütuo. Puo a ze kerhei nu letatuo, micha pete nu puo a chatashütuo, kerükrie ki puo a ze voshüya. A picha thela ketso a ze votuo, a tuo teigei penuoko vota zie. Zhapu tsali süko geinu Niepuu za bu zayie chükelie chü thienyü. Ketholeshü se vorkebamia keze di Isaia 55, Isaia thuthe 55 khuso 10 nu mu 11 phrütuo khe. Isaia 55:10 mu 11. A pete la phrüshütuo. Teirü mu pekrie teigeinu tsuya tsü la, mu uko kijü tsheshü kemochie la sünu khoya mo. Mha pethe pelhoushü di cie vüpie cievau tsü mu tsavapie kechüu tsüya tsü tuoi. Süla a tie nunu kepar a dieu rei situo, methuo di a ki la vorlie lho, derei a rakeshüu chütsishütuo, mu a puo bu chünu di puo ketsekeshüu nu vilietuo. Isaia 55 nu, Kepenuopfü puo themiako kie, puo themiako bu puo ki vorlie nukecü, vorliecie, vorliecie ikecü die hau se di puo themiako kie mu kie lakecü ngulie. Israelmiako Babilonmia die chü di uko u nou kemezhie, uko kemerü pie Kepenuopfü gei shülie motuokecü, uko Kepenuopfü ngukemezhie, uko ze tuo mote nhie hakecü tei ze kese. Derei puoe Isaia siedzekesiu bu nu uko ki, Jihova nieko kie ba zo le, Jihova nieko bu puo ki la vorlie nukecü, Kepenuopfü ngukemezhie gei la vorlie nukecü, uko süphra lashüketuo, uko chü pevi lashüketuo die se di uko ki pukecü ngulie. Khuso 10 mu 11 nu, Ukepenuopfü puo dieu kekuo phralashükeshü, phralapie puo themia ketsü ngulie. Uko Kepenuopfü bu puo dieu nu la vorlie nukecü, uko bu puo die, Kepenuopfü themiako bu puo dieu nu la vorlie nukecü, puo dieu mengu lalie nukecü, se di thupieketuo ngulie. Thie kepelemia chükecü Ketholeshü n la kedipuo ga? Ketholeshü n la, n kelhou la tsi zo me? Khuso hanie nunu Kepenuopfü puo dieu kekuo phrakeshü keze ca se mehoshünyü. Ca puo, puo dieu puo tie nunu kepar dieu. Khuso 11 nu, süla a tie nunu kepar a dieu. A tie nunu kepar a dieu. Ketholeshü Kepenuopfü tie nunu kepar dieu zo. Morei Kepenuopfü thuo hükeshü dieu zo. Ketholeshü pete Kepenuopfü kinu kevor dieu. Mia puo pukecü Ketholeshü u dzie nu keba leshü hau, Kepenuopfü die thupie, Kepenuopfü dieko thupie kengupie keba dieu mo. Kepenuopfü dieko thupie kengupie keba leshüdau mo. Derei leshüda hau Kepenuopfü dieu. The Bible is not a book that contains the words of God. It is the word of God. Ketholeshü hau Kepenuopfü puo tie nunu parkecü Kepenuopfü dieu. Ketholeshü kethowe themia kropuo thuo thukeshü, themia author kekreikecü themia kropuo thuo thushü, derei thukeshüko mia puorei thukeshü ki, a nou le nunu thushüzhie morei, a lekecü Kepenuopfü dze hakemhie le, a lekecü sietsenu Kepenuopfü tei mu kijü chükeshü, Kepenuopfü siedzekesi die pukeshü a lekecü hamhie le. Jisu Khrista kelhou hakemhie di lhoushü nhie. Morei Jisu Khristae hakemhie di lhoushükecü, a hamhie di lhoushü nhie idi a lekecü la thushü le, idi themia thukeshüko mia puorei sidi Ketholeshü hau thushü mo. Derei thukeshü pete Kepenuopfü die a ki kevor, Kepenuopfü die a ki vor di, idi thukeshü, Ketholeshüu nu thukeshü pete uko sidi ngulietuo. A tie nunu kepar, Kepenuopfü thuo phrakeshü die, Kepenuopfü thuo hükeshü die Ketholeshü. Paul rei hau thukemetsü sepie Timothi kiekeshü, uko Ketholeshü dze kepu vo liro, phrümeyakezha, Timothi kenieu 3:16 nu, Ketholeshü kephrüpfü rei phrüshüte, ketho dieko pete Ukepenuopfü kinu ha phra par zo. Kepenuopfü thuo thukeshü, Kepenuopfü thuo ha phra parkeshü, Kepenuopfü dieu zo. Pitor kenieu 1:21 nu pukecü, kekreilamonyü siedzedie puorei themia medo nunu sede mo. Derei Kemesa Ruopfü thuo hükeshü geinu themia bu Ukepenuopfü kinu se pu kepar zo. Kepenuopfü die hau themia nu do puorei nunu, morei themia nu do nunu thukeshü die mo we. Derei themia hüshü di themia bu se parkecü die. Themia nu do nunu thushütuo liro, Kepenuopfü die hau tsi motalie vi. Themia nu do nu thushütuo liro, Kepenuopfü die hau kekrütalie vi. Isaia 55:8 mu 9 ki, a nou leko sü nie nou leko mo, morei a zhoko rei nie zhoko mo tsü la Jihovae siya. Teikoe kijü ki rükriekecü tuoi, a zhoko rei nie zhoko ki rükrie, mu a nou leko rei nie nou leko ki rükrie. Themia nou le mu themia zho, mu Kepenuopfü nou le mu Kepenuopfü zho, kepetse phitakecü, kekrei phitakecü Ketholeshü ki pushü. Kepenuopfü mesa tsikecü Kepenuopfü, mu themia kephouma la vo süu tsolie mota. Derei Kepenuopfü themia bu kemesa kelhou hau nu, puo kerükrie kelhou hau nu themia bu puo ze lhounyükecü la, puoe cie melie, puo die pie puo themiako tsü, puo die pie puo themiako tsü, siedzekesimiako bu puo die pie puo themiako ki pu la mu pu la zhükecü ngulie. Di vor Jisu Khrista kelhou, Kepenuopfü kerhei dieu puo gei ketuo, Johan 1:1 nu. Süu geinu Johan 11:1 nu, sügeinu puo puo kelhou, Jisu Khrista geinu themiako bu Kepenuopfü ze kepenuo laliekevi, Kepenuopfü kemesa chüu nu la vorliekevi, Kepenuopfü zhorüli puo nou le kerükrieko si laliekevi, puo dieu pie themia tsü. Sidi themia kehoupuo bu nu rei puo dieu sikelie, puo dieu pelekelie geinu Kepenuopfü ki la vorkelie ngulie. Thie Kepenuopfü die hau, Ketholeshü hau, uko ze tuo motuo liro, Ketholeshü hau uko dzie nu ba motuo liro, uko mia kekra rei kezei nu, uko mia pete rei kezei nu lhoutuo zotuo. Uko Kepenuopfü dze, Kepenuopfü u la kelakelie mhatho chükeshü süko sitsilie mo di tuo zotuo. Derei thie themia kekra Ketholeshü haue, Kepenuopfü dieu, pete rei Kepenuopfü die zo mo le idi themia kekra sikecü se di zhapu chü. Kepenuopfü dieu pele tsolie mo sidi, Kepenuopfü dieu nu tha tsolie mokecü nyite. Sidi uthuo haue Kepenuopfü dieu hau le kemesilie mo di, die hau, Ketholeshü die hau thupie, morei uthuo vachapie uthuo u kru nu shükelie. Uthuo sidi se di nu u kru nu lhoutuotakecü. Ketholeshü hau Kepenuopfü dieu, rüdi rülilie kelho dieu. Kekreilamonyü Kepenuopfü rüdi rüli kemo Kepenuopfü. Puoe ndu Ketholeshü hau nu kisükiya kikemhie sikecü puo thupie kezhüu rüdi rülilie kelho die puo zo. Derei thie themia die hau Kepenuopfü die kecü si pele tsolie mo di thie süu chüpie uthuo u kru nu shülie. Kisükiya ha rei uthuo se di nu thakie puo kisükiya ha rei se di uthuo u kru nu shülie. Thenumia puo mu thepfumia puo bu keze kikru puo chükecü, kisükiya chüketuo hanu, ue se di uthuo u kru nu shülie di, kekhrie bata liro, thepfumia puo mu thepfumia puo, thenumia puo mu thenumia puo rei kisükiya shülie vi zokecü se di nu zhapu chüte. Uko mha hako vor di uko penuo tei pfü bate. Kepenuopfü dieu, puotie nunu parkecü dieu, rüdi rülilie kelho dieu. Kepenuopfü dieu, puotie nunu kepar dieu, ketho zo. Jisu Khrista uko la siakeshü, vor di krus se chükeshü sü thie puo geinu, puo dieu geinu se di uko ki pukeshü, ketho hau mhakipuorei bie kediwa laliekevi die puo mo. Ketholeshü dieu, Kepenuopfü die, puotie nunu kepar die hau mhakipuorei puothuo puo petsutalieketuo, puo contradict chütalieketuo die mo. Mhakipuorei kekrü morei putsolieta motaketuo die mo. Themia huoki puo uthuo die pushüwa di, uthuo u die tsü la morokesuo tei ze kesetaya. Uthuo die puo pushüwa di, putsolie moketa tei ze keseya. Pu kekrüwakecü tei ze keseya. Derei Ketholeshü die haue, Kepenuopfü dieu kecü la mhakipuo nu rei puothuo tsolie moketa die tuo mo. Mhakipuo nu rei la sier di puothuo puo petsu lataketuo die puo ba ba mo zo. Mu mhakipuorei kekrütaliekelho die we. Kepenuopfü dieu, puotie nunu kepar dieu kecü la süu pie puo kekuo chü. Cha kenieu liro, puo kekuo Kepenuopfü die hau, puo kekuo kekreiu liro, kerhei khakeshü, kerhei khakeshü dieu. Khuso 10 nu, tirü mu pekrie dze pu, tirü mu pekrie kijü nu kevor ze di, kerhei se kijü nu vor shüya. Sükemhie Kepenuopfü dieu rei kerhei mu krokelie se di u kelhou nu vorshüya. Teirü sü mota liro, teirü u kijü nu vor mota liro, u kijü so tuoita, metitsa pfü, se di mhapuorei chülie kelhokecü kijü chütaya. Sidi, ga menie lhou parlie mota, themia ca va ngulie mota, themia siataya. Isaia teiki teirü mu pekrie dze pukeshü, teirü mu pekrie cür di, kijü tshekeshü dze pukeshü hanu, uko puo themiako la siliekevi, sirü sekecü mhatho puo kekreilamonyü Isaia teiki, thechü hau nu teirü vor mota liro themia u tsa va ngulie motaya. Teirü kevor ze di, teirü puotei tuo ki vor sü liro, u ganyako theparlie di, u se morokesuo kecü kekrie, se morokesuo kecü tsa ngulie sürübei zo mo. Derei u cie, u bu vorkezhü teicieu la nu u cie rei keseliekevi pie themiako tsüshüya. Mu sidi teirü kevor ze kerhei se themia ki vorya. Teirü puotei nu vorlie mota liro, kecü kekrie rei ngulie mota, thecie la kecü kekrie, morei u lha, u ga menie li laketuo cie rei ngulie mota, sidi pekrie themia donu vorta, kesia themia donu vortaya. Süla Isaia hau se di nu puo themiako ki pukeshü ki themiako la silie kerü se puo, sükemhie di thie rei uko kelhou nu teirü kidipuorei puo ma nyi shikecü, teirü Kepenuopfü die kemhie di, Kepenuopfü die teirü kemhie di u ki voryakecü, kerhei se themia ki voryakecü. Jisu Khrista rei puo kelhou nu, Satan puo kedokecü ki puoe pukecü, themia niekhrüda rübei la zo monyü, Kepenuopfü tie nunu kepar die kehoupuo la rheilie zotuo kecü puoe sidi Mathi 4:4 nu pushü. Kepenuopfü dieu geinu kerhei pie u tsüshüyakecü. We thie kerhei die sü kidipuo mengu mu kerhei die sü kidipuo pfhütuoya shi. Dieu puo kerhei kekuo kenyi die ikecü hau se di thakie kevi se puo uko Ezekiel siedzekesiu nu, lesson nunu ngulie. Ezekiel 37 nu Ezekiel teiki themia ruopfü kitsatie soto pfükecü kelhou puo nu lhou. Themia u ruopfü kitsatie Kepenuopfü ze kepero pevilie motokecü kelhou puo nu lhou. Sidi Judamia vo di Babilonmia die chü Jerusalem nadiu tsozhükecü uko Kepenuopfü pelelie mo di lhoukeba, Kepenuopfü sanyü mo di lhoukeba, Kepenuopfü uko kie rei uko rürei la vor, Kepenuopfü ki vorlie mokecü tei puo nu lhoukeba, soto pfütkecü kelhou puo nu lhoukeba ki, Kepenuopfü Jihovae Ezekiel ze vo di, theru sotoi kezhü razhau nunu puo bu, puo se puo pekieshü, kerhei theru hako gei la vorlie vi me ikecü, kerhei la vorlie vi me, kijü hi kemhiekecü puo nu kerhei la vorlie vi me ikecü se di Ezekiel ketso. Thie kijüu mehoshü liro, Kepenuopfü dieu, sirei sikemo mhie te, Kepenuopfü dieu sanyü moto zo di uko lhou batakecü, Kepenuopfü dieu rünyü rei, rünyüshü rei, rünyü pie keva vuo di, siwa rei se di mha puo mokecü mhie di lhou batakecü, kesia theru soto pfükecü razha puo nu lhoukeba mhie te, kerhei thechü hakemhiekecü nu vorlie vi me. thie kehou themia hikecü kelhou puo nu lhoukeba ki, kehou puo tha kikecü puo nu thasi, morei kehou kikecü puo chüshü ba ga. Thie kehou kiko mehoshütuo liro, kepele krothoko mehoshütuo liro, uko ler di huoniehuo nei chülieketuo, huoniehuo bu ler di kethego balieketuo süko pfhü, kehou ki kevithoko chü, theba kevitho, theba ba kevithoko chü, tsali kezivithoko chü, sound system, lightsko, puotou tsüko pfhü di nu, uko kehouko sikecü nu tashütezhie. Niepuu die kezakecüu chü pedzüwa morosuote. Niepuu die kezakecüu bu vo di puo kieki puo chüwata morosuote. Niepuu die kezakecümia, preachersmia, boring thorta zhie. Thie kelhou dze rei se di nu, kepelemia ki pushü morosuote, zhorüli keviko se di nu, kepelemia ki pushü morosuote, mha hako pete rei ketho we, pu morosuo we. Derei thie lelashükhe, zhorüli keviko dze pukecü kirapuo nu puo sede chüya ga, puo sede vo ketholeshü geinu sedeya zo mo die. Puo sedeu vo ketholeshü geinu sedeya zo. Theru sotopfükezhü razha hau nu, Jihovae Ezekiel ki pukecü, Ezekiel 37 khuso 4 nu, no theru hako ki siedze die pushülie, sidi uko ki, he theru sotokezhüko, Jihova die rünyüliecie isi. Jihova die rünyüliecie. Jihova dieu, ketholeshüu se kezashü nukecü, thie kehouko bu ketholeshü kezakecü hau nu thachüta hiecie, ketholeshü se di nu zhapu chükecü hako nu puo chakha chüwa hiecie, ketholeshü dieu, kerhei dieu se zhapu chü nukecü. Sidi Ezekiel we ketholeshü die hau se di zhapu chükeshü ki khuso 10 nu, puo a ketsekeshü mhie di a siedze die pushü, sitse uko gei keha thesü vorlie ru, uko rhei parta, mu uko phi siethalie, sidi kro di kezha puo chüta, uko kerhei thesü u ki vorkelie. Uko rhei parkelie, Jihova dieu, ketho kerhei die hau, kerhei die we, kerhei se vor seyakezha die we. Thie, Kepenuopfü dieu rünyü sa morosuote, Kepenuopfü dieu bu uko kelhou nu kro miemie sa par morosuote, Kepenuopfü dieu rünyükecü nu u nyieta hiekhe. Themia kekra thie Isaia 55 nu pukeshü kemhie di, Isaia 55:2-3 nu, kiüdi nie khrüdakemo puo la nie rükakezhaya. Mu u kelhuo chüliekelho puo la mhachü kemezhieya ga. A die rünyü menuolie si. Puo dieu kerhei se u tsüshüya, puo dieu uko la tsi zolie, puo dieu nu lhou di, kerhei kelhou puo nu lhou khe. Kepenuopfü kerhei die hau, kerhei rünyü mu rünyükeshü geinu, thie u kelhou hau, u ruopfümiau chü perhei, u ruopfümiau chü pevi laliekevi kekuo ba we. Pitor kerieu 1:23 nu, nieko penuo kesaliete, süu ka dzütaliekevi nunu monyü, ka dzütaliekelho cieu nunu zo, süu rhei mu ba siyakezha Ukepenuopfü dieu geinu zo isi. Ukepenuopfü dieu, puo cie süu u kelhou nu lerlieketa sie, puo cie süu we ka dzütaliekelho cieu, puo cie süu we kerhei keba cieu, cie hau se di lilashükhe kehou nu, cie hau se di nu Kepenuopfü die kerhei die cie hau se di nu u kikru nu khalashükhe, pelhou lashükhe, Kepenuopfü die kerhei die hau mhakipuorei dzütaliekelho die, kerhei pie sikeshümia, rünyükeshümia tsüshüketuo dieu we. themia mhasi se di kepethatha rei themia mhasie jütalie vi. Themia mhasi puotei huo sie se morei vitaya. Themia die puotei huo sie tso moketa, puo rhei kemo, puo tso moketa tei ze keseya. Derei Kepenuopfü die mhakipuorei jütaliekelho dieu. Kerhei puo gei keba die hau, kerhei se themia jü lashüyakezha die hau, puo kekuo die hau bu u kelhou nu, puo kekuo hau bu vor u tso khe. Cha seu, chütsishüyakezha dieu, puo kekuo chütsishüyakezha dieu. Süla puo die hau pukecü, methuo di a ki la vorlie lho, derei a rakeshüu chütsishütuo isi. Puo dieu methuo di puo ki la vorlie lho, puo rakeshüu chütsi zotuokecü, mhakipuorei puo dieu chütsi mota lhokecü, Kepenuopfü die sü pushü, puo kekuo, Kepenuopfü dieu, Kepenuopfü kekuo sa di puo gei vor. Kepenuopfü kekuo hau, puo dieu chütsishüyakezha dieu. Thie themia kekra, Timothi 2:4-3 nunu die ki phrüshü liro, uthuo u nieto kemeso kheki ze di ketho die hau va chapie uthuo u nei u nyü nu sülie batakecü ketholeshü pushü Timothi 2 nu. Khuso hau, Timothi khuso hau phrüshü, sidi la vor Isaia 55:11 phrüshükecü ki u dzü kerüchükecü mhie. Kepenuopfü puo dieu, Kepenuopfü dieu sü puo dieu zotuo. Nieko thuo va chapie, nieko nei, nieko nyü nu sülie ba rei, a dieu we, a dieu zotuo. A dieu we, a pukeshüu, a chütsishü zotuo. A rakelieu, a chütsishü zotuo kecü puo ketholeshü nu pushü. Kepenuopfü puo phrakeshüko puo chütsishü motalie lhokecü leshü di, themia hako leshü di thenu rülie vite. Kepenuopfü puo die nu pukeshüko puo chütsipie uko tsüshütuo kecü, we sikeshü ki kiderei u nei si. Kijü hanu lhoukeba ki, mha huo chütsilie moketa, morei phrakeshü di chütsilie moketa tei rei ze kese. Derei Kepenuopfü dieu uko la chüpie keba hako we puo chütsipie u tsüshütuo kecü süko leshü di thenu rüthor. Siro puo dieu kekuo, puo dieu kekuo vor u tso motalie lhokecü leshü di, thie ketholeshü se di, ketholeshü geinu zhapu chükethako, ketholeshü se di zhapu chükebamia, diekepumia la u chü pekuo thorkecü die. A sier di hanunu die pukeshü, ketholeshü ca puo kenie se di pukeshü, meduo mede zo di se die pushü mo kisi, pu kemetsülie moketa tei rei ze keseya mo kisi. Derei, Kepenuopfü dieu pushüwata liro, puo dieu puo mhatho chüshü tuo zotuo kecü, süu sishü di, thie Kepenuopfü die kezhayakecümia la rei u chü pekuo thor, u chü kethepfu thor we. Mu süpfü la di nu, we thie u kesekecü nu, u tha chütatuo morei u kesekecü nu, u kese menuo morei vite ikecü die ba mo. Derei Kepenuopfü die we, pushüwata liro, kezashüwata liro, puoe puothuo puo mhatho chütatuo kecü. Tirü kijü tsheshü mo di, morei tirü kijü tsheshü kemo chie la teigei khotaya mokecü, se di kevi shü. Tirü curu curu shüwata liro, curu kijü tshe petuo zotuo, mu sünu puo kekuo ngutuo zotuo kecü. Mission mhatho rei thie vo di zhapu chükecü, Kepenuopfü zhapu, Kepenuopfü dieu pushüwata liro, mha kekra nu u nou thachü, mha kekra nu u cha mezhiekecü tei ze keseya mo kisi. Derei puo dieu pushükewau methuo la vorlie lhokecü. Puo dieu pushüwakecüu, puo puothuo chütsishütuo kecü leshü. Thessaloniako puo kerieu 2:13 nu. Thesalonia kerieu 2:13 nu, puo dieu u nunu mhachü tuoyakezhü Ketholeshü u ki pushü. U nunu mhachü tuotayakezha, puo dieu se di u tsüshüwata liro, puo dieu thuo u nunu puo tho chü tuotayakezhü Ketholeshü u ki pushü. Siro nie hie kinu Ukepenuopfü die rünyülie di, liekelie ki süu se themia die monyü Ukepenuopfü die tuo di liekelie la, hie Ukepenuopfü thezie si baya, süu we nie kepeleko nu mhachüya isi. Dieu thie kepelemia kekra, Ketholeshü die hau phrü di, Ketholeshü phrü di, Ketholeshü geinu Kepenuopfü u bu kedipuo chü morosuo shi we silieya, sidi we süu chülieya, ikecü rübei leya. Derei we Ketholeshü Kepenuopfü kerhei dieu kecü we pele tuo di we süu phrüta liro, Kepenuopfü u bu chü morokesuo cha rei thapie u kieshü kecü rübei monyü, puo dieu thuo u kelhou geinu puo mhatho chü sedetaya. Puo dieu thuo u kelhou geinu puo mhatho chü sedetaya. Sidi u chü kedipie u bu Khrista kelhou mhie miemielieyakecü. Puo dieu kekuo süde puo ba we. Puo dieu thuo we phrüu phrüshülieta, rünyüu rünyülieta liro, puo dieu thuo u geinu puo kekuo puo mhatho chü sedetayakecü. Dieu, uko thie Ketholeshü dieu, Ketholeshüu pele sakuoshükhe, Ketholeshüu phrü sakuoshükhe, Ketholeshüu rünyü sakuoshükhe, Ketholeshüu se zhapu chü sakuoshükhe. Thie kijüu thuo rüdi rüli zhükecü hau nu, rüdi rüli kemo die hau, Kepenuopfü kekuo die hau se di zhapu chüshükhe. Kepenuopfü kekuo die hau nu tha kemetiko sashükhe. Die kekuo gei thakelieko. Puo die kekuo gei thakelieko. Isaia 55:7 nu, kerüzhüu bu puo zhoko vawalie, mu miatho kemo bu puo nouleko vawalie. Uko bu Jihova ki vorlie, puo bu uko ngumezhielieketuo la, puo bu Ukepenuopfü ki la vorlie, puo vapie tsüphishüketuo la, isi. Kelhou chü kediliekevi kekuo puo dieu gei ba. Kelhou ngukemezhie, kelhou nu lhouliekevi kekuo puo dieu gei ba. Kejo vakelie kelhou nu vorliekevi puo dieu gei ngulie vi. Khuso 12:13 nu, kenei, nune, kerhei, kekuo u vie chülie vi. Kepenuopfü dieu gei thakeliemia, kenei, nune, kerhei, kekuo, chükhrieliekelie, vikelie kekuo, sü u vie chüliekevi puo hanu bawe. Kepenuopfü thie Israelmiako kiekezhü kemhie di, uko mia puopuo kecü kie layawe. Vorliecie keterhüu. Vorliecie Jihova pfhüliecie puo nguliekevi ki. Puo kieliecie puo uko penuokeba ki. Puo dieu nu vorliecie, puo dieu phrülashükhe, puo dieu kekuo nu, puo tie nunu parkecü kekuo, kerhei se parkecü kekuo, chütsishüyakezha kekuo nu vorliekhe. Niepuu bu japie uko mia puo kecü tsüshü di, kepelemia mia puopuo kecü bu Ketholeshü hau se di nu uko la meyieko sashükhe, Ketholeshü hau uko kelhou la tsi zo, Ketholeshü hau uko kelhou la tsi zo. Ketho kerhei die tsüko la kepethapfü pezie we, uko thekha nu keze di tsali puo keli lalie nyü, tsali khu 62. puotei pie baza kesepfü mu tsali krütau tsüshüya. Pete sie tha di chütuo. Bible se si zolie, sü thejau lieliecie. Puotei kepeleu theja ba, Bible se si zolie. Bible se si zolie. Bible se si zolie. Niepuu kekhrie kechepie u tsü, Bible se si zoliecie. Kejo valie nie kemhie, khunhie khunhie ki u nei, mara puo kenu pü. Bible se si zolie. Bible se si zolie. Bible se si zolie. Niepuu kekhrie kechepie u tsü, Bible se si zoliecie. U ngo zo kecü die ru, thenu suo ketuoko ki, u kemezhie Bible se si zolie. Bible se si zolie. Bible se si zolie. Niepuu kekhrie kechepie u tsü, Bible se si zoliecie. Themia ki phra keshü die, kepoumamia die puo, kepouma die phra ke Bible se si zolie. Bible se si zo. Bible se si zolie. Niepuu kekhrie kechepie u tsü, Bible se si zoliecie. U mese nu u nei shie di shierha gei zapu chükeshü pete pezie siro ler di si mu zi zo di keze kerüsuo nu kepekrokelie Niepuu bu tsümho geinu japie u pete tsükelieu chü thienyü. Thela nu keze di mechükecha chülie nyü, uko mechükecha ki, mechükecha nu keze di uko sie thalie, uko pastormiako bu balie di uko tsiedo rei puotei hanu keze di u pastormiako la kecha chü lashünyü we. Uko bu ketho die se zapu chükeshü nu thepfuko sa, mu ketho kerhei die süsü se di, thie u tsüphrümiako pete va petsoshülieketuo la, uko bu mhasi, Kepenuopfü mhasi kevi süko bu, u kechu chüpfü di uko bu kethepfu kekuo süko sü se zapu chüshüketuo la, keze di u pastormiako la rei kekhro chalie, siro u miapuo cü uthuo u nounyü, keciedo Niepuu die nu u rüchükelie süko rei se di, Kepenuopfü thezielie mu thela nu, kepethapfü Viphretuonuo bu la phir di uko la keze di, kecha thalau chüshü di uko amen chükelie chülietuo. Uko pete keze sie thalie, u pastormiako u balie di keze di mechü kecha chülietuo we. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu, n ketsi kevi, n kekhrie ngukemezhie, la kide, sha mu pu mo si Niepuu, n pezie we, no thie japie hieko mia puo sie tsü Niepuu, hieko bu, n kehou hau nu Niepuu tsüphrü chükecü, hie hie liethomiako la hieko kethezie pie n tsü we, uko kelhou la n za tshe we Niepuu, no thie japie u ketsü Niepuu, mhasi pie u kechu chükeshü, Niepuu thie uko bu nu, ketho kerhei die hauha se zapu chükeshü nu, mhapuo nu rei tsi mo tso moketa chüwa hiecie Niepuu, u bu kevitho süsü se di, u nieta kemo süsü se di n zapu chüshüliekevi, no thie puotei hau rei ze di theja kesa pie, hie pastormiako si tsüshü, Niepuu keshürho keshürhei theja pie u tsüshücie Niepuu, a Niepuu no tsiedo voketuo hau rei ze di japie u mia puo cü kikru nu shücie, kethepfu keshürho keshürhei theja pie u tsücie, kenei pie u kechu chücie, Niepuu bu mhapuo nu rei kenou dotata hiecie, mhapuo nu rei Niepuu bu, Niepuu, cisieketa chüwa hiecie Niepuu, derei no mhasi kevi, no mha, mhale süko sü pie, thedo kevi süko sü pie u tsüshü di, u bu nu n zapu kechü nu, u nieta mo di tuo vo di Niepuu, hie n kehou hau nu Niepuu, kerüpfü puo bu rei kaketa n medomia ru Niepuu, no n thuo uko khruohishükelie chüliecie, mhasi thedo kevi süko sü pie u chata shütaliecie Niepuu, no tsiedo ba votuo hau rei ze di japie hieko pastormiako si tsücie, hieko pastor Kovilie shierei, pastor Khotuo shierei, pastor Keviyie shierei, pastor Ketsüsenuo shierei, Shapre shierei, Niepuu pastor Viphretuonuo shierei, Shürhovinuo shierei pie n peleshü, a khrie zo shierei pie n peleshü we, no n thuo mhasi kekuo pie uko tsüshücie, uko kechu chüliecie, hieko bu si di ketho kerhei die hauha Niepuu, se di zapu chükeshü nu, u sürhei shie di, puotei pete nu, nu kemetha, Niepuu hieko chü pekuo, hieko chü perhei ba zoliekevi, hieko chathakecü nu Niepuu, uko bu hieko khruohi ba zoliekevi khruohishücie, kepele nu, kethepfu pie u tsüshütaliecie Niepuu, a Niepuu no tsiedo n pezie we, no n kepethapfü geinu hieko bu nu, Niepuu sikevi Niepuu no thuo hieko bu shütaliecie Niepuu, hieko mia puo chü kelhou pie n peleshü Niepuu no hieko bu tsiedo, zapu chükelie. Kekhrie Niepuu Jihova, n dieu la n pezie we, kerhei dieu chütsishüyakezha die hau la n pezie we. Niepuu no hieko mia puo bu kecü, hü lashü, hieko rüchü lashü di, hieko bu n dieu phrüsashücie, n dieu menguko saliecie, n dieu pfhü keterhü chü di n dieu pfhü pesuko sakelie chücie. N dieu hieko chatha tuoyakezhako la n pezie. N dieu hieko kekuo chütuoyakezhako la n pezie. Hieko kelhou geinu n dieu bu puo, a Niepuu, kro mu the rhei parkelie chücie. Puotei hau la kethezie pie n tsü mu, kekho ketse kepa nu n kekhrie dieu, n kekhrie dieu mu n dieu bu hieko mia puo bu kecü chatha tuokelie chücie di Jisu za nu chaya we. Amen.